Mmawa wabwino konse kumene muli. Lero pa 22nd, pa 22 July 2024, Bon Kalindo abweranso ndi kung'alula, komano especially kukulunjika kwa achinyamata mu nthawi ino kuti kodi mutani, chikuchitika ndi chani? Anyway guys, thank you so much. Takuyenderani kwambiri pa Malawi Cameras. Be there. Kung'alula kwanga kwa lero ndi uthenga kapena mkwiyo ndi kulira kwa chinyamata dziko la Malawi. Ndipo uthenga umenewu ukupita kwa iwe wandale amene uli mu Tonse Alliance, kunena kuti musamaone ngati ifeyo achinyamata ndife anthu ogona ndi anthu opusa. Dziko lino timadziwa bwino kunena kuti m'bado wina uliwonse umazilamulira wokha. Tikapita nthawi ya John Chilembwe, nthawi ya Kamuzu ndi ena onse anapangisa kuti dziko lino likhale ndi ufulu, adali achinyamata nthawi imeneyo, chifukwa ankadziwa kuti nthawi yawo yokuti alamulire dziko idali imeneyo. M'bado wina uliwonse, china chilichonse chimazilamulira chokha. Ndi chifukwa chake ngakhale nthawi imeneyo nyimbo zimene mmavina inu za simanjemanje si zimene akuvina achinyamata a nthawi inoyo. Achinyamata a nthawi ino akuyimba nyimbo ndikumavina nyimbo zosiyana ndi m'bado wanu, kusonyeza kuti munthu amene tinkamudalira ife kuti atithandiza kuti achinyamata azamve kukoma, aone kuwala, ndi uja adamwalira pa 10 Juni uja. Achinyamata m'Malawi muno akuzunzika kwambiri, ndipo ife tinkayembekezera kuti Saulos Chilima ndi amene ati atichite belo muno m'Malawi. Dziko linolo achinyamata ambiri adathawira maiko akunja. Achinyamata ophunzira bwino amene akanasintha economy ya dziko lino tikunena pano ali jobless. Palibe chimene chikuyenda m'Malawi muno. Tikapita mu ndende mwathu, amene akukhalamo ambiri, amene achuluka ndi achinyamata. Funso nkumafunsa kuti kodi sogolo manena lowala lija ndi liti ndipo lizabwera liti? Chifukwa padakali pano ngakhale three quarters ya achinyamata amene akupanga constitution ya dziko lino sali pa ntchito, sali pa business, ngakhale sukulu zimene akulephera. Chimene mukupanga inu andale ndi kuchita create ntchito za achinyamata zokupha anzawo, kumapezeka ndi mfuti, kumafuna kuti azikuyimbirani m'manja nthawi ya misonkhano ya chipani. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti lilipo siku limene wachinyamata azazuke, achinyamata azatope, achinyamata azati azakupindeni milomo, azakupindeni mikono, chifukwa izafika nthawi yokuti enough is enough. Ndipo mwazuza achinyamata. Tikayenda m'ma city, Blantyre, Zomba, Lilongwe, Mzuzu, kuwapeza achinyamata amene anapita ku Chancellor College, ku Polytechnic, akugulisa nsapato za kaunjika, akuyenda ndi mapinifolo. Koma chikhalire nicho m'bomamu mwazaza anthu okuti akuyenera nthawi ino atachita retire, ali m'makomo akuleredwa ndi azizukulu awo. Lero lilero andale nonse mukulitenga dziko ili ngati ndi dimba lanu lokuti muzizunzira achinyamata. Ndimamva chisoni kwambiri kuwaona achinyamata akungochita kumamwa mimowa, kumasuta chamba, alibe chochita chenicheni, yet nthawi yawo yokuti alamulire dziko lino ndi inoyo. Koma inu anthu andale akuluakulu okuti zaka zanu muli mma 60, mma 70, mma 80, mma 100, mukukakamirabe mboma. Mwafika saizi yomatengana munthu okuti anachita retire ndi kumalembana ntchito. Mwafika saizi yomaanamiza achinyamata. Ngati mwapangira kanthu, ndiye kuti mwina mwagulira mipira. Ngati mwapangira kanthu, ndiye kuti mwapasa ma 2000. Ndipo uchisiru wa achinyamata ifeyo, ife achinyamata ife tikuyenera tisamale kwambiri kunena kuti zimene akupanga andale awawa, mudziwe kunena kuti tingati sitisamala, ati azavutike ndi ana athu. Ngongole zimene akutenga Achakwera ndi gulu lawo mu Tonse Alliance maiko osiyanasiyana, azapereke siwo, tizapereke ndife ndi ana athu. Ndipo pakufunikira kuti tikhale ochenjera kwambiri achinyamata, osalola andale kutigwirisira ntchito. Ife timadziwa amene anaba ndalama zathu. Ndalama za COVID amene anaba timamuziwa. Amene anaba ndalama za anthu akutheba ife timamuziwa. Amene analanda malo athu ife timamuziwa. Amene akupereka ntchito kwa ma Chinese obwera munomo, ainyake a dziko lino achinyamata ndikumasowa ntchito, ife tikumudziwa. China chilichonse chimene chikupangika muno, nkhani za corruption, amene akuba ndikumaononga economy ya dziko lino, ife achinyamata tikuwadziwa. Koma achinyamata ambiri tasankha kuti tizipondereza achinyamata anzathu pakugwira ntchito ndi anthu okuti ndi okutha kalekale, amene alibe potential mu dziko lino, kufuna kupondereza achinyamata. Ife achinyamata tikhale makasu owapangira ndalama anthu okuti age yawo asasuka kale kusasuka. Anthu Malawi muno akukhaliramo umozi omwewo popeza ndi kumene adabadwira. That is why mukafufuza mpeza achinyamata ena amene anapeza mwayi ali ku Israeli, kumenenso akuzunzikako kwambiri, ali ku South Africa, ali maiko ngati a Britain ndi America. Not to say kuti sakufuna kukhala kwawo, koma chifukwa cha mavuto amene achita create anthu andale. Pakufunikira kuti iwe wachinyamata kumene uliko, kuchokera ku Msanje kukafika kuchitipa, Nkhotakota, kukafika ku Mchinji, uzimvere chisoni kuchokera lero ndikumazifunsa kuti kodi kuchokera pano pa 5 years kuchokera pano, 10 years kuchokera pano, 20 years kuchokera pano, ine ndizakhala pati? Chifukwa awa andale awa cholinga chawo ndikutigwirisa ife ntchito ya thangata ngati akapolo awo. Chikhalirenicho tikunena kuti m'bado wina uliwonse umazilamulira okha. M'bado wina uliwonse, kwina kulikonse in the world, muzaone mmene akupangira achinyamata a dziko la ku South Africa amene ndi mbadwa za kumeneko, achinyamata aku Britain, achinyamata aku Germany, achinyamata ngati maiko ngati ku China padakali pano ndi amene akuchita drive economy yakwawo, chifukwa thinking capability ya anthu awa akalekale wa ndi ifeyo ndi zosiyana. Zimandimvetsa chisoni kuti ife achinyamata timakhamukira ndikumakayimbira m'manja anthu amene akutibera ndalama, anthu amene akutizunza, anthu amene akutenga ngakhale ngongole ndikumapereka kwa azibale awo ena okuti sangakwanise ndi kupanga bizinesi kumene. Economy ya dziko ndi is in shambles, ndipo ngakhale kwacha ndiyogwera. Anthu amene akuvutika ndi iwe ndi ine. Ndipofunika kuti ife achinyamata tizuke, tione za tsogolo lathu. Ndipo nthawi ikubwera yonena kuti tiyeni anthu awa tisawasekerere. Ndiofunika ife achinyamata tigwirizane pofuna kulitenga dziko ili, kulichosa pa mavuto amene ali lero. Dziko la Malawi lili pa mavuto woopsa, ndipo iwe ndi ine ngati sitisamala, ati adzazunzike ndi ana. That is why muone ngakhale amene akugwira ntchito zosiyanasiyana akungogwira in the name of kugwira. Purezidenti uyu adalonjeza nthawi imene ija kuti adzasamalira apolisi. Lero limunati mukafunse apolisi ndi azilonda olondera kapena bulugamu sizisiyana. Apolisi asanduka akapolo. Kumene ati apite munthu wokuti akukafikako 12 koloko, 1 koloko, apolisi akumanyamuka 2 koloko ya mamawa, kupachirana mwina mu Land Cruiser, Land Cruiser yaing'ono ija, mukumalowa apolisi 30. Sakuganizira za umoyo wawo. Kodi ngozi inati ichitike, anthu 30 mu cruiser apulumuka? Apolisi asanduka alonda, asanduka azatenge ntchito ija tikayisirira ija tili ku sukulu. Kaye kaye ame ndi anthu amene amapasidwa ulemu kwambiri, ndipo kale ame ankakhala anthu amene akuti mu society ndikumapasidwa ulemu, ndikumaopedwa, not Malawi ame yakunoko. Mwina ati tithokoze pakali panopa a commander wamkulu wa army wa mdziko lino, mwina walankhulako za nzeru masiku apitawa nkunena kuti m'Malawi muno mukuoneka kuti mukubwera anthu achilendo amene akhonza kusokoneza mtendere wa Amalawi. Apo tuli tivomereze kuti at least mwalankhulako bwino. Wabakiri Muluzi akamanena, Mtanyiwa akamanena, Boni Kalindo akamanena, ma activist a genuine osakhala a fake akamanena, mmaona ngati ndife anthu oduduluka, anthu okudya chamba, anthu okudya cocaine amene tingofuna kulankhula. Koma muziko muno mukumalowa anthu achilendo, makamaka ochokera ku Rwanda, amene akumabwera ngati ndi ma refugees, amene akumabwera ngati ndi alendo, amene akumabwera ngati ndi ma experts, koma akuzapanga zoopsa mu dziko lino. Tikuthokozeni kwambiri inu a commander, mwaonesa tsopano kuti at least you are ticking, chifukwa tu mbuyomu anthu amakukayikirani kuti mugwiradi ntchito. Apaso tikuthokozeni. Nditatulusa audio yanga yonena kuti inu mukufuna muthamangise ena aku army kuti achoke ma rent, akalowe ku camp kumene kulibe nyumba, ndipo mutakonza ku council kwanu kuti muwalande anthu amene wawa ma house allowance, privilege ya madzi komanso magesi, mwamvatu pang'ono ati zimene zija mwazichita reverse. Tithokoze. Ifeyo tikamalankhula timafuna kuti muzipanga the right thing, chifukwa army ngati ikuzunzika, muziwe kutinso chitetezo kuziko kulibe. Wa army ngati akulandira ndalama zochepa, muziwe kuti sangakhale ndi chidwi choteteza ziko lake. Wa army ngati akukanidwa zinthu zofunikira pa moyo wake, sangakhale ndi chidwi chokuti china chake chitavuta ndi kutengapo mbali. Wa army ngati akulandira ndalama zonyasa, ndalama zochepa, ziwani kuti palibe chingayende. Choncho tikuthokozeni inu a commander in chief, chifukwa commander wa army amene mwabweresa sanity tsopano, kunena kuti ayi, padakali panopa chiganizo chimene tichichite reverse, mwachichita withdraw. Army azikhalabe ndi privilege ya madzi, makamaka ma private soldiers komanso ma lance corporal azikhala ndi privilege ya madzi, magesi komanso house allowance. Komanso izizizi mwaziyambazi zimene takhala tikukulangizani, you need to take a serious action, because slowly muno mMalawi muzabwera nkhondo. Ndipo ine ndikanapempha usogoleri wa dziko lino, ngati ulidi wa nzeru, kuti ngati ku Rwanda kumene kwapangika chisankho last week, kumene wawina Kagame, ndiye kuti ngati kwapangika chisankho ndiye kuti kuli mtendere, taatengeni anthu enawo azibwerera kwawo. Mwasiye okhawo amene ali ndi ziphaso zoyenerera, koma wina aliyense azibwerera kuchokera ku camp. Koma osakhalanso muyende muziyazuza anthu, iyayi. Mutenge okhaokhawo amene alibe zoyenerera, amene akumabwera muno ndikumanama ngati ndi ma refugees, ndikumachita suffocate mabizinesiso a Malawi, amene wawa azibwerera kwawo. Enough is enough. Asungidwa, koma kukubwerako azatibweresera nkhondo muno mMalawi. Choncho ndikufuna ndikupempheni inuyo Amalawi, tiyeni tizuke. Ziko ili slowly, slowly, slowly likupita ku chiwonongeko chifukwa cha usogoleri umene uwu, usogoleri wolephera, usogoleri umene ulibe chidwi makamaka kwa anthu ake amene ali mu zikolo. Chimene chasalapo ni maliyeriye okuba ndalama. Panopa ndiye ali pa campaign drive yokuti atolere makobiri kosiriza, chifukwa awa akudziwa kunena kuti chawo palibe. Akanakhala maiko akunja akanachita resign monga mmene wapangira Biden. Tithokoze president wa ku America, Joe Biden, ataona kuti zinthu zayamba kumufika pakhosi monga mmene zamfikira Chakwera, iyeyo wachita resign. Tinene pano kunena kuti anthu ambiri amene anachita retire kuchokera 2018, 2019, 2020, 2021, 22, 23 pakana 24, palibe amene walandira pension yache. Ndalama zonse Chakwera ndi ma cabinet ministers ake angoba, kumangoba ndalama. Kaye kaye amene anapita kutheba, ndalama zinabwera kalekale, koma onse ambiri anamwalira, ndalama mungozidya. Emwe ujatu amene wa high five ujayo, servant leadership uja, lero anayiwala ndalama za ku State House, za mboma, zamulowa mu mtima, wayiwalira kunena kuti ali pa mpandopo ndipo chifukwa cha voti, ndipo akuona ngati adzakhala pompo. Chosangalatsa, maudindo ali ngati imfa, ufune usafune uzamwalira. Chomwechonso ufune usafune udindo wako uzatha, term yako izatha, ndipo amene akukuyimbira m'manjawo siku lina azakutembenukira ndikumakutukwana. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Perekani mfutizo kwa achinyamata. Perekani mfutizo, muzaona siku lake zosatira. Siku lina muzachita regret.